Selamat sejahtera kepada Dr. Farida. Saya Chris Stewart, metric number 68206. Saya akan membentangkan GKA 2043 Research Methodology. Tajuk eksplorasi reka bentuk aksesoris fashion bermotifkan kadazan dusun dan rumus menggunakan teknik sulaman benang. Seterusnya abstrak. Di negara kita Malaysia mempunyai masyarakat bilang kaum, etnik dan agama. Masing-masing sedang memelihara adat dan motif yang diturunkan ke generasi. Di negeri Sabah mempunyai berbagai etnik dan seperti kadazan dusun, murut, rumus dan banyak lagi. Etnik masing-masing mempunyai berbagai motif yang berlainan. Pada masa kini, kebanyakan belia tidak mengenali maksud dan corak bentuk motif. Dalam penghasilan aksesoris fashion pula, terdapat banyak reka bentuk yang boleh dijadikan motif bagi menghasilkan produk. Di samping itu, mereka pada masa kini kurang menggunakan atau mengembangkan lagi ilmu tentang motif-motif yang ada di negara kita. Dengan adanya motif yang diwarisi, mereka dapat mengaplikasikan motif tersebut dengan mengubah motif yang sedia ada dengan ide mereka sendiri untuk menghasilkan aksesoris fashion di hari yang moden ini. Pengenalan, penyataan masalah. Pengkaji ingin mengkaji penghasilan pattern motif kadazan dusun dan rungus dalam teknik sulaman benang terhadap pakaian tradisional kaum dusun dan rungus. Dari segi penggunaan, pakaian tersebut digunakan pada musim perayaan seperti pesta menuai keamatan dan majelis-majelis tertentu seperti majelis perkawinan dan memberi penghormatan terakhir kepada si mati. Antara masalah yang menjadi persoalan kepada pengkaji ialah motif terhadap tapi atau sarong. Pakaian mempunyai perbezaan yang ketara walaupun berasal dari kategori yang sama. Penghasilan aksesoris pakaian tradisional tidak menggunakan kaidah tradisional. Apakah yang menyebabkan aksesoris dan motif pada pakaian tradisional ini berubah? Tujuan kajian. Terdapat 3 objektif yang akan dicapai pada akhir kajian ini. Pertama, untuk memperkenalkan penggunaan motif kadazan dusun rungus. Kedua, menganalisis teknik sulaman dan manik yang boleh digunakan kepada penghasilan pattern motif kadazan dusun rungus. Ketiga, untuk merancang sampel aksesoris menggunakan teknik sulaman penghasilan pattern motif. Persoalan kajian. Penyelidikan ini berdasarkan beberapa soalan tertentu. Pertama, berapakah teknik yang dapat digunakan atau diaplikasikan dalam penghasilan aksesoris fashion daripada motif kadazan dusun rungus? Kedua, teknik sulam dan manik jenis apa yang boleh digunakan pada motif kadazan dusun dan rungus? Ketiga, mengapa teknik sulam dan manik merupakan alternatif yang sesuai untuk motif kadazan dusun dan rungus? 1.4 Rasional dan kepentingan kajian. Berdasarkan pembacaan yang dilakukan oleh pengkaji, kajian ini belum pernah dilakukan oleh pengkaji lepas, yang mana kajian lepas hanya mefokuskan kepada pemeliharaan pakaian tradisional. Sebaiknya, kajian ini merangkumi penghasilan pakaian tradisional rungus dan faktor yang menyebabkan perubahan penghasilan pakaian tradisional. Antara kepentingannya ialah pengkaji-pengkaji yang lain akan menggunakan kajian pengkaji sebagai bahan rujukan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai penggunaan teknik sulam dan faktor yang mempengaruhi aksesoris dan motif pakaian tradisional ini. Kedua, masyarakat tempatan dan masyarakat luar akan mengetahui lebih lanjut mengenai warisan di Sabah. Ketiga, generasi masa kini akan dapat membuat perbandingan antara motif diperbuat dari teknik sulaman pada pakaian tradisional yang asli maupun motif dengan penggunaan teknik tradisional yang asal. Skop kajian. Kajian yang akan dilakukan oleh pengkaji adalah berkaitan dengan penghasilan motif baru berdasarkan motif dusun dan rungus yang sedia ada, memungkinkan teknik sulaman benang bagi menghasilkan aksesoris fashion. Penyelidikan ini dilakukan bertujuan untuk mengkaji motif-motif digunakan agar mempunyai maksud-maksud tersurat dan tersirat
apabila mengubah suai motif tersebut agar reka bentuk menjadi lebih menarik. Antara aspek utama yang harus dititik beratkan dalam penghasilan aksesoris fashion bermotif dusun dan rumus ini ialah maksud pada motif tersebut serta nilai estetik yang ada pada reka bentuk yang menarik serta keunikan dan memiliki nilai komersial yang tinggi. Seterusnya, limitasi kajian. Walaupun kajian ini telah dijalankan oleh beberapa pengkaji, namun masih terdapat beberapa permasalahan dalam menjalani kajian ini. Antaranya ialah permasalahan utama yang akan dijangka dihadapi ialah mengenal pasti atau mengenal maksud motif-motif dan agak susah untuk membedakan antara motif suku kaum dusun dan suku kaum rungus. Hal ini karena motif yang dihasilkan adalah sama tetapi mempunyai maksud yang berbeza. Maka secara tidak langsung ia menyebabkan kesukaran untuk menghasilkan sebuah aksesoris fashion yang bermotifkan suku kaum dusun dan rungus. Tinjauan literature, teknologi, bahan dan perbuatan. Dipercayai bahwa seni pinakol menjadi pusaka daripada ibu kepada anak perempuan. Pembuatannya memerlukan kemahiran mencantum manik yang tinggi seperti teknik ikat dan jahitan. Harga aksesoris ini mencecah ratusan ringgit karena keunikan sesuai maniknya dan motif yang menarik. Pada masa kini, pembuatannya berkembang pesat dan lebih kreatif dengan transformasi warna serta ragam hias yang berbagai, menunjukkan ragam hias yang bentuk motif pinakol yang terdapat pada pakaian rungus. Seterusnya, metodologi. Metodologi yang telah digunakan selama menjalani kajian ini adalah dibincangkan segalanya dalam bahagian ini. Kajian penyelidikan yang telah digunakan dalam penyelidikan ini hanya menggunakan 2 kaedah sahaja. Antaranya ialah menggunakan kaedah penyelidikan kuantitatif dan penggunaan kualitatif. Penggunaan pendidikan kualitatif ini adalah untuk mengumpul segala data yang tepat dan benar dari responden melakukan kaji selidik yang hanya secara dalam talian saja. Bagi kualitatif, responden menggunakan temu ramah bagi orang yang tahu serba sedikit tentang motif kedasan dusun dan penggunaan manik embroidery. Seterusnya, reka bentuk penyelidikan. Reka bentuk dalam penyelidikan ini adalah bertujuan untuk mengumpul data-data dari responden mengenai eksplorasi reka bentuk aksesoris fashion yang bermotifkan kedasan dusun dan rungus dalam teknik sulaman benang. Hal ini karena mengikut kajian yang telah dijalankan, ada sesetengah responden maupun masyarakat yang belum pernah dan mungkin pernah melihat aksesoris fashion bermotifkan kedasan dusun dan rungus menggunakan teknik sulaman benang. Oleh itu, hasil daripada soal selidik yang telah dijalankan, yang telah dijawab oleh responden, didapati bahwa ada sesetengah responden yang akan tertarik dengan kajian ini. Seterusnya, reka bentuk bersempelan. Reka bentuk sampel merujuk kepada data yang telah dikumpulkan dengan menggunakan beberapa kaedah seperti kualitatif dan kuantitatif. Dalam pada itu, setiap kaedah ini juga mempunyai perbedaan yang amat ketara dalam mencari data yang diperlukan. Seterusnya, teknik pengumpulan data. Kuantitatif, teknik pengumpulan data yang menggunakan kaedah kuantitatif, ini lebih kepada soal selidik di mana dibuat menggunakan Google Form. Selain itu, segala soalan yang telah dibuat diantar terus kepada responden melalui dalam talian. Bagi kualitatif, teknik pengumpulan data menggunakan kaedah temu ramah. Responden yang tahu tentang maksud motif dusun rungus ini. Selain itu, pengkaji juga bertanya beberapa soalan yang disediakan untuk responden menjawab secara spontan mengikut pengalaman dan fahaman individu sendiri. Kaedah analisis data berdasarkan hasil daripada keseluruhan data yang telah diperoleh dengan menggunakan 2 jenis kaedah pengumpulan data, itu kaedah kuantitatif dan kualitatif. Pengkaji telah berjaya mengumpul data-data dari responden yang telah dipilih untuk menjawab soalan selidik mengenai penghasilan aksesoris fashion bermotifkan kedasan dusun dan rungus
dengan tepat dan benar. Hasil yang diharapkan, sumbangan teori antara hasil-hasil yang amat diharapkan dalam menjalani kajian ini sehingga selesai adalah berjadi dilaksanakan dengan cukup sempurna. Oleh itu, setelah selesai segala penyelidikan ini secara keseluruhan dalam penghasilan aksesoris fashion yang bermotifkan kedasan dusun dan rumus, ia dapat diperkembangkan secara meluas di pasaran dunia. Sumbangan kepada masyarakat. Jika dilihat pada dunia yang kian membangun ini, banyak fashion dalam teknik sulaman benang telah pun diubah sesuai agar lebih kelihatan mewah dan menawan. Hal ini karena untuk membuktikan bahwa kualiti sulaman benang yang lebih dihasilkan tidak ketinggalan zaman. Dengan itu, sebagai pengkaji maupun pereka haruslah lebih peka akan pengedaran zaman dalam penghasilan mana-mana jenis produk yang dihasilkan dari sulaman berasaskan motif itu agar tidak ketinggalan dari segi rekan bentuk dan kegunaan bagi sesebuah produk. Kesimpulannya, secara kesimpulan dari seluruh kajian ini ialah penghasilan aksesoris fashion bermotifkan kedasan dusun dan rumus ini merupakan sebuah perkara yang harus diambil berat oleh para pereka atau pembuat. Ini karena berdasarkan data yang diperoleh, ramai responden yang agak tertarik dengan penghasilan aksesoris fashion bermotifkan kedasan dusun dan rumus ini. Dan juga ramai responden yang menyatakan bahwa produk ini dapat dikomersilkan di pasaran dunia. Secara tidak langsung, hal ini turut membantu para pereka dan pembuat dapat terus maju dan turut membantu ekonomi negara meningkat atas dasar pereksporan. Sekian dan terima kasih. Itu saja dari saya. Terima kasih.